Nyan bak mak. Nyan kok ka hék keu galak lah. Aneuk hana desya. Nyan keuh nyak nyang gata bunoe lôn peugah. Tameukawen jeuet, tapi hana that gét keuturonan. Tapi jih meunyoe gét agama, kiban lôn peugah hana gét nyan. Keuturonan teutap hana gét, agama teutap gét, kiban lôn peugah. Sidroe aneuk nyang di luwa nikah, beutôi aneuk bajeueng tadi nyan. Bana aneuk bajeueng. Nah, tapi jeuet teudeukoi ureueng droen, tanyong jeuet nyang beujeulak. Ya, berarti lôn kheun ngon bahasa aneuk di luwa nikah. Nyan meunan nyan. Tapi na pernah lôn deungoe nyang agam, sampai 70 pernah. Nah, ya, ya, nyan ka salah, ya. Hana, neueu teuk lé, meujih pih suci nyoe. Mak nyang salah, ayah nyang salah. Jih kan teutap suci, ya. Ah, putôh lah dah, ya. Jih meusti hana meunikah lom tu. Ya, lom, ya, nyan laén lom. Nyoe jih taneuk meukawen. Na nikah. Aneuk inong nyoe, nyoe ka sering aneuk inong. Nyang sering-sering that uroe nyoe, ya. Ureueng geumeunikah, ureueng barô geumeunikah lé hamil. Lé hamil. Luwa nikah lé teutap. Ya. Teutap lahé luwa nikah, ya. Nyan teukeudi inong, bahaya inong. Inong agam hana bahaya berarti. Oh, tu jih meunyoe agam, ya, hana payah tadong nikah, tadong wali. Meunyoe inong ka payah. Ya. Nyan singoh hanjeuet dong wali ayah nyoe. Walaupun gobnyan ayah jih, sabab i luwa nikah baroe. Walaupun siuroe. Walaupun siuroe. Walaupun ka lhèe buleuen meukeue jih, keuneuk peugah. Ya. Ha, ka jeulaih. Ya, maka aneuk nyang nyan teutap lahé jih suci mulia. Tapi ayah nyang meudesya dua ngon mak sagai. Ya, nyang meudesya. Maknanya aneuk luwa nikah dia terima harta, ya? Hanya saja kan, hanya terima harta. Harta mak je. Ya. Tapi aneuk phon ya, dia tengah, tapi bèk ya, tapi. Memang kan aneuk phon ya, kaya dah, ada phon pun ya dia. Ya, yang dulu nikah dengan umur yang boleh sentuh. Ya, sah nikah. Sah. Sah nikah. Karena ureueng hamil zina geukira kosong. Ureueng hamil meuzina geukira kosong. Sah nikah. Tapi ureueng nyang jak bak nikah nyan hareuem desya. Nyoe nyang hék, nyang hék, yaitu kamoe ngon Abu Alubi. Abu Alubi hana jak nyang. Oh, ma. Lôn ngon Abu Ibrahim lôn jak sayang keu aneuk yatim. Ha, nyoe Abu Alubi hana jak. Asai ka hamil sibuleuen nyan lhèe uroe tu, atau 5 buleuen hana jak. Sabab wajéb tobat. Wajéb tobat. Wajéb tobat ureueng jak bak nikah ka hamil. Ya, maka aneuk nyan teutap jih aneuk luwa nikah, walaupun na ayah nyoe keunan ka meunikah 3 buleuen lam kandungan. Ha, teukeudi inong nyan hana idong wali singoh. Teukeudi tameunikah keu tanyoe. Ya, pertanyaan meunikah keu tanyoe, jeuet beutôi jeuet. Gèt aneuk nyan beutôi keu. Gèt aneuk nyan. Teuntang tanyoe na gèt keuturonan hana. Tapi meunyoe jih gèt agama kan gèt ureueng nyan. Gèt. Keupeue teuma adak na nikah ngon mak ngon ayah di hana gèt ureueng agama. Tapi di segi keuturonan jih hana gèt. Di segi agama, ya, jih gèt sanad nyang taat kepada Allah, kiban peugah hana gèt. Tamong syeuruga aneuk luwa nikah. Ya, ya. Pertanyaan nyan, meuteugèt jih taat kepada Allah, tamong syeuruga? Tamong. Payah tajaweueb tamong. Ya, bujik bèk tahina. Oh, hana meurusan ngon keuturonan. Ya, nyoe gèt ureueng. Tapi keubiasaan nyoe hana gèt keuturonan, han gèt ureueng. Keubiasaan, ka item dot. Ya, meunan bahasa jih tanyoe. Maka tanyoe nyang meudesya tho. Huh? Nyang meudesya tho, tiep lahé aneuk nyan, nyan na putéh nyan, na putéh suci lagèe ureueng laén ni. Fitrah keu bahasa. Nyoe Teungku kan? Yo. Meunyoe aneuk di luar nikah, yo, aneuk ngon ayah nyan jeuet dimeukawen lom, nyan ban. Ah, jeuet meukawen, ah. Ha? Jeuet meukawen. Ata bunoe bèk tuwoe lom. Ata, ata? Ata bunoe bèk tuwoe lom. Ah, itu dua, itu. Ata bunoe bèk tuwoe lom. Pertanyaan. Aneuk luwa nikah jeuet meukawen na peuti? Jeuet. Tanyong lé phon lôn jaweueb. Tapi bèk bersetubuh ngon mai. Nyoe ka lheueh meunikah ngon ma, ka lheueh bersetubuh ngon mak jih lom. Ya, ya. Ata bunoe lom. Ah, sabab aneuk mai. Ya. Ka, nyoe saboh teuk, berarti nyan ka lheueh meujaweueb. Ya, saboh teuk. Gurèe, sidroe ayah hana geutobat watèe peunikah aneuk geuh. Ha, sidroe ayah hana geutobat watèe peunikah aneuk geuh. Tapi geupeuwakilah bak, apa, bak kawakèt. Ya. Peue ék sah nikah, eh? Han sah nyan jawaban jih. Jih ureueng hanjeuet peunikah keudroe hanjeuet wakilah. Meunan? Oh, meunan jih. Jih ureueng nyang jeuet peunikah keudroe jeuet wakilah. Nyang hanjeuet peunikah hanjeuet wakilah. Meusti contoh meunoe. Nyoe sidroe ureueng, dua droe ureueng nyoe. Sidroe ureueng geukheun. Geuék honda dua, sinyoe ba honda. Geukheun lé ureueng nyang likot nyoe. Neuba jih droeneuh honda sabe-sabe jak woe neuba jih. Ha, ilôn hék that ilôn ba. Ya. Lôn tanyong lé peudayaan. Ureueng nyang kheun hék that ilôn ba nyoe hanjeuet keu honda. Sesuai geukheun. Tiga teuk lé ulat. Ha, kiban? Dua droe ureueng nyan, geujak keudeh dua, geukheun lé ureueng likot ureueng nyang duek. Ha. Leubah honda droe jak oh. Ilong hai ilong ba. Ya. Tapi gobnyan hanjeuet keu honda nyan. Hanjeuet keu honda, maka jeuet keu peugah hai ba, meunan? Geukheun hai geuba, na sesuai kheun nyan. Ada ék peugah habéh hanjeuet geuba. Moho, moho keu gata nyan. Moho, moho, moho. Wakilah droe tu, tanyoe hanjeuet tapeunikah keudroe, dak wakilah pun laén hantak. Hantak. Maka wali nyoe, musuh teukeudi pasék wali nyoe sidroe nyoe. Meuminah yue langsung ho laén. Kon dak wakilah nyan. Wakilah meunyoe droe hanjeuet peunikah hantak. Nyang jeuet-jeuet wakilah nyang sah peunikah keudroe. Lagèe lôn peugah bunoe peurtanyaan. Ya. Ureueng dua droe ureueng jak ngon honda. Ureueng nyang hanjeuet honda geukheun, neuba droe jak, oh, ilong hai ilong ba. Ada ék hai hanjeuet geuba. Maka ureueng nyang hanjeuet wakilah, nyoe han sah peunikah keudroe keuh, hanjeuet wakilah. Makanya meuminah ayue langsung, meuteue pasék wali kan? Ha. Pasék ayah lé. Meuminah ayue keu keuneuk. Pasék nek lom. Meuminah ayue keu saudara seibu saya. Pasék saudara seibu saya. Meuminah ayue keu saudara saya. Ikut wali, ikut wali sampai ikut wali hakim. Ya, dia aneuk bunoe lôn peugah. Nah, aneuk bunoe meusti kana ayah nyang peudeukot, jih luwa nikah lahé inong. Ha. Dia langsung peunikah tau, ha? Hakim. Hakim ikheun ju sagai. Pak hakim, dia peunikah lôn dah. Ya, meunyoe wakilah hanya han sah droe peubuet, han sah wakilah. Dia lôn peugah tanyoe, nyoe muphom inoe, muphom meunan. Muphom, muphom, muphom. Hai ureueng hanjeuet ba honda gak kheun ngon nyan, neuba droe ni sabe. Ilong hai ilong ba. Ya. Beutôi muphom dan jeuet peugah-peugah tadi. Meunan nyoe ya. Tapi meunyoe pasék jih pasék nek, meulingkeu pasék nyoe ju. Pasék ureueng nyoe. Ureueng laén. Lagèe saudara nyoe lé lôn peugah. Ya. Phon abang, phon keudua abang, keulhèe abang, keupeuet abang, adoe-adoe nyan nyan. Ya. Pasék nyang tuha, leumoi dua, leumoi dua pasék, leumoi lhèe ju. Leumoi lhèe pasék, leumoi peuet. Maka geukheun teuk yaitu sa dan dua, wali yaitu ayah dan nek, mujbir jeuet paksa. Ya, berarti nyan ka jeulaih. Nyoe meunoe lom. Ya. Tanyoe meunikah ngon adék bak mak laén, seudangkan tanyoe hana tateupeue nyan adék teuh, kareuna hana tateupeue ka lheueh tameunikah. Ya. Peue ék jeuet, peue kiban Teungku hai bak tateupeue, ha, meunan. Ya. Berarti makna jih, tanyoe, kamoe, ya. Jeuet jeulaih. Ya. Ha, ban. Tanyoe meunoe ya, tameunikah ngon adék bak mak laén. Ha. Tameunikah ngon adék bak mak laén. Ha, bak mak laén. Tapi ayah sigoe-goe desya, pakon desya, teuh geumeukawen hana geupeugah bak saudara. Berarti lôn peugah mandum, ha. Ha, betul, betul, betul. Ha, lôn meuturi, mandum meuturi mandum lôn hana som-som. Kau mesti, kan nyang tu, nyang tu, ha, jaweueb nyoe, ya. Nyoe jeuet. Nyoe peurtanyaan droe ngon tameunikah, ya. Ha. Ya, maka. Sidroe ureueng meunikah, ureueng meunikah ngon adék nyan. Ya, ya. Ya, jih hinoe, hinoe di Malaysia. Ya, kai meunikah keu dia meutu, orang laén meutu kan? Di Amerika. Oh, meunan. Ha. Nyan jih jiakui adék nyan adék meunikah. Tujoh boh jih ka lheueh aneuk jih. Atau saboh aneuk jih, atau lom na aneuk, jiakui nyan adoe. Ha. Jiakui contoh jih lagèe neujaweueb nyan, langsung pisah. Pisah. Teukeudi aneuk ka na limong boh, teutap aneuk suci dan mulia. Langsung pisah nyan. Hanjeuet ngon mahram, bunoe hanjeuet nikah ngon mahram. Hana payah kri tadi. Bèk jak keu kri, hana payah. Asai ka akui. Asai ka akui adék tu. Akui. Adoe. Mesti seandai nyang hana takui. Nyan nanti meunoe lom nyan. Ipat ureueng nyang peugah nyang sahé. Nyoe nyang hék, nyan lam tsunami lôn peugah nyang hék. Nyoe, ha, that-that bri amanah, that hék tu. Inoe, adék kai pupo Medan saboh. Di tanyoe i Bireuen nyoe pat, atau i Langsa, ada tu pat. Bom ék tu nikah, ka tujoh boh aneuk. Trok teuh nèk sidroe ureueng, nyak sang adék tapeunikah. Lôn bak droe gata keunong sadeuk jameun. Bak adék keunong nyoe jameun geuturi. Hi dua teuh, kita jak bak kaca lôn peugah hi. Takui, langsung takui, langsung nikah. Nyan, tapi aneuk, meusti aneuk nyang meunoe nyang ka lheueh meulahirkan ngon inong. Suci, ya? Alhamdulillah. Nyan ban. Hana aéb jih. Hana meuaéb jih. Nyan soe ikheun geutanyoe, ha? Saboh ayah itu. Saboh peucuk deh. Kemudian dia ikheun. Ya, betul. Saboh teuh. Lantaran nyoe aneuk dia nyoe kan ayah ikheun. Ayah ikheun. Ada ka peucuk ikheun. Apa peucuk ikheun? Ya, dia dua boh nan, tapi jih tetap suci mulia. Tapi dia nyoe pisah langsung, nyan apa yang kiri tadi? Pisah langsung ju. Pisah ju langsung nyan, minta kui nyan ada tu. Nyoe meunoe lom gurèe kan? Ya. Meunyoe tameukawen plueng, kiban huköm Teungku? Nyan ureueng dayong. Kawen plueng nyang meunoe jih. Ha, plueng. Nyang geukheun lah, nikah siri uroe nyoe lam Indonesia, lam Aceh, keudeh lah deh. Nikah siri, ikira nikah kon bak kawakée. Nah, peue jeuet huköm jih? Nikah siri. Tapi tanyoe ngon agama. Ya, ilée tacok. Nyang geukheun nikah, yaitu plueng nyang han sah. Nyang han sah. Nyang sah, hana payah plueng. Ha, peue takheun nyan, nyang sah ada plueng pih, peue takheun hana peue. Hana peue. Oh, toh contoh miseue. Ureueng meunikah nyang keudua miseue nyan. Na wali, Na saksi, na ijab kabul, ya, na istri dan na peurumoh. Seb syarat, syarat sagai nyang han seb ngon nyan geukheun nikah nyan sah. Ka. Nyoe meunoe cerita jih ka. Peue kheun tanyoe tameukawen plueng, ya, kan? Sedangkan mak jih sebab hana diserta tanyoe meusti tameukeuluwarga ngon aneuk gobnyan, maka jih tameukawen plueng. Peue sah sedangkan mak jih hana disetujui nyang bahwa tapeuplueng. Nyang hanjeuet, nyang peujeuet tanyoe tapeuplueng aneuk ureueng meunan wali. Beutôi ka tapeuplueng meunan wali lima watèe teuh geutem. Hanjeuet ilèe. Kan lagèe inong nyoe meunan beutôi geutem keunoe, uji beutôi-beutôi galak keunoe. Sedangkan mak jih mantong nyang hana setuju. Ayah, ayah, ayah. Ayah hana setuju. Ayah hana setuju. Maka jih tapeuplueng. Nyang keu nyoe tanyoe nyak beucarông tanyoe ureueng agam. Ya. Meunyoe ka tacok aneuk yah-yah beu dah himbo. Bèk tasiboh. Bèk ayah teunak aneuk cok. Ureueng nyan. Ayah, teutem keu lôn. Hana teutem ngon droe nyan, hana teutem ngon droe keu nyoe, teutem ayah. Nyak lôn galak keu lôn, lôn galak keu nyan. Lôn gèt akai ayah. Tanyoe carông nyan. Nyan kan. Ayah, ayah kheun panjuri. Tapi hana panjuri jauh. Ka ayah teutem ngon ureueng. Ya, ya. Nyoe plueng lé nyan hantar lé phon jauh. Hantar. Hana, hana. Sabab hana wali tu, ngon droe meunikah nyan. Anggeum nyoe wali saudara saboh gampông hanjeuet cit, eh? Hana nikah nyan, kon wali nyan saudara saboh gampông. Meurab lah mak ateueh aneuk kon wali. Adék mak, adék mak kon kubrat tu. Hana wali rab lah agam wali. Untuk tangieng wali-wali, meunyoe lôn surah wali-wali, jeuet lôn surah cit. Terutama ayah adék lé wali. Ayah droe di sinong nyan. Nyang keudua, aneuk, keu ka ayah. Keulhèe saudara ayah seibu sayah, keupeuet saudara sayah. Keulimong itu, saudara aneuk seibu sayah, saudara, peue takheun, aneuk saudara seibu sayah. Keupadum bloe keuh, saudara aneuk, saudara sayah, aneuk saudara sayah, sayah mantong. Nyang barô apa? Nyang barô aneuk apa? Aneuk apa ka saudara sepupu ngon droe pisah meunikah. Ya, aneuk saudara sepupu. Aneuk apa deungon saudara sepupu? Ya. Ya. Ni nyan nyang keu terakhir that, yaitu soe wali, ha? Hakim, baru teungeuleuh ka wakil. Maka meupuplueng-puplueng lé phon jawaban jih han sah nyan. Han sah? Han sah, sabab hana wali indeuh. Peue jih tanyoe beuet tacako, ya, acu ayah. Peue jih galak keu aneuk nyan ayah hana galak. Lagèe teuring tanyoe takheun nyan. Droeneuh ayah hana seumayang ayah, beuh. Hana seumayang ayah. Nyang hana seumayang droeneuh hi bui ayah droeneuh. Memang dak ayah bui dia teupo. Ada bui. Bahasa-bahasa. Duit dak beunasihat nak seulamat akhirat ke tetap hanya kheun bahasa-bahasa. Ya. Kheun bayangkan. Mungkin tak kheun ayah dia bui, dia kan dia bui, ya. Betul, ya? Ya, duit tu ayah tetap hanya kheun, ya, hanya gasa. Ka, nyoe masalah seumayang teuma gurèe. Ya. Nyoe na geutanyong, kiban huköm aneuk muda jinoe nyang iseumbayang lafaz nyang wajéb hana rôh bak geukheun? Kiban huköm jih? Ya, hana rôh bak geukheun nyang wajéb. Contoh lagèe alhamdulillah ka wajéb geukheun seumayang. Ya. Hana rôh geukheun nyan. Peue hana rôh geukheun nyan, ha, meunyoe memang itu geukheun teungoh meurunoe hana rôh, geupeumaáh ya Allah. Ya. Meuseu hana meurunoe, nyan leubeh nyang geupeumaáh. Hana hai lé. Tapi meunyoe teungoh meurunoe, nyoe sa. Betul, betul. Na keukurangan bak geukheun keunan? Salah makhraj bacut thèe, tapi teungoh meurunoe. Ha. Tanyong lé bak teungku hinoe, tanyong lé hinoe, kiban takheun hinoe. Nyan ka teungoh meurunoe takheun? Ya. Nyan nyoe teungoh meurunoe geupeumaáh lé Tuhan. Arti geupeumaáh sah, ha? Ka geupeumaáh teuma. Tapi meunyoe hana meurunoe, nyan mutlak nyoe han sah. Karena nyang wajéb, karena jih na rukon kalbi, na rukon qauli, na rukon fi'li. Ha. Kalbi geukheun rukon até, nyan lagèe takheun yaitu niet. Nyan na pun takheun usalli fardal maghribi nyang ngon lidah. Meunyoe hana neuniet ngon até teutap han sah. Tapi neukheun ngon lidah, neuniet ngon até, nyan sempurna. Ya, ladôm hana neukheun ngon lidah, ngon até mantong sempurna cit. Sah geukheun. Ya. Nyang keu rukon kalbi. Nyang keudua rukon qauli. Rukon qauli payah takheun. Fatihah meunyoe hana ideungoe lé punyueng tanyoe, han sah. Han sah. Karena rukon qauli payah takheun, payah ngon lidah. Oleh nyan rukon fi'li. Nyang fi'li nyan, fi'li, nyang perbuatan. Ha, lagèe rukuk meudu. Nyang perbuatan rukuk. Fi'li. Hana takheun nyan rukuk. Nyan apa? Rukuk. Ya, ya. Ya, hana. Nah, nyan i'tidal sami Allahu liman hamidah sunat. I'tidal nyang wajéb. Rabbana lakal hamdu sunat lah. Ya. Ya, oleh nyan, sujud wajéb, rukun, fi'li ya. Kheun subhana rabbiyal a'la wa bihamdi itu sunat. Ya. Nyang sujudnya nyang wajéb. Nyang wajéb dah teuoh beda. Tapi pertanyaan hinan, apabila berarti hanjeuet teuh yaitu peue takheun rukon qauli nyang takheun nyan mandum hana rôh ataupun na keukurangan, sah seumayang. Meunyoe teungoh meurunoe geupeumaáh sah, meunyoe kon teungoh meurunoe ya, nyoe lé tanyoe han sah mutlak. Nyan ban. Ya. Nyan meunoe lom gurèe. Ya. Teuma meuseu jih tanyoe meunikah i Malaysia, tapi ayah mak jih hana taturi. Peue jeuet geupeuwali di, peue jeuet geuwakilah nyang bak seudangkan tanyoe meunikah di Malaysia. Ya. Mak jih tan taturi, peue jeuet geupeuwakilah? Ya. Mak, ayah, ayah. Ayah jih ngon mak hana turi ju. Ha, ibarat aneuk dari Aceh geujak keunoe Malaysia aneuk inong nyan. Ya. Dan meunikah ngon jih, sedangkan mak jih hana taturi. Kon nyang peudang meunoe lé nyan. Ya. Ya, hana taturi mak ngon ayah hana masalah. Tapi keu bak wali enteuk soe. Nyan lagèe ata bunoe lom. Bak wali soe enteuk, karena sah nikah kan sebab na wali. Meuseu hana wali, kiban aneuk meunikah. Nah. Ya, ban peudayaan ni, peudayaan jih. Berarti tajaweueb meunyoe memang iaitu kan gara-gara turi ma ngon ayah lé. Berarti wali beuna. Oh, wali jih, ya. Sebab nyang peunikah, nyang peujeuet nyang ureueng inong ka wali, meunyoe tanyoe agam hana payah wali. Hana payah wali. Beutôi lahé aneuk inong. Tanyoe meunyoe lahé aneuk agam hana meukarat, nyan droe sambot nikah dong. Nyoe lahé aneuk inong meukuboh babah dan ju. Payah hafai, payah hafai, payah hafai. Padum boh na aneuk inong tu. Payah hafai meunyoe na. Lagèe hafai Nabi 25 ju. Nah, nak tatu'oh peusambot iaitu keu ureueng laén. Tapi meunyoe aneuk agam nyan soe nyang peusambot nyan? Cit droe nyang meunikah jih droe sambot. Tapi meunyoe aneuk inong ka payah wali. Ya, maka wali aneuk inong nyan beuadil lom. Nyoe hana meutaturi pih. Pèk lé na hana meutaturi. Ya, karena syarat sah nikah nyan beuna wali nyang adil. Beuna wali nyang adil. Beuna wali nyang adil. Ha, bah nyoe na lom gurèe. Ya. Meunyoe tameukawen, mak jih seutuju, yah jih seutuju, tapi mak ngon yah jih hana geujak geumeuwakili bak cék awak inong. Ék sah, Teungku? Ya, ban mak cék. Geupeuwali, geupeuwakili bak cék jih. Cék nyan meusti nyoe cék ko adék, adék. Adék ayah. Bane na adék ayah, abang ayah kan? Jeuet, asai abang ayah atau nyan, geupeuwali meunan. Oh, geupeuwali, geupeuwakilah, jeuet. Bak adék ayah atau kak ayah, gob, peue geupeuwali ayah atau kak ayah. Adék ayah nyang agam nyan atau bang ayah tu. Nyan jeuet. Ya, tapi gobnyan nyan geuwakilah nyan kon beusah droe geuh bak bunoe. Jeuet lagèe tanyoe sambot nikah gob. Jeuet ti sambot nikah gob, nyoe kon ureueng peunikah lé, wakilah. Ureueng sambot wakilah. Bèk nak sambot keudroe nanti. Jadi ureueng peunikah nyoe beuhati-hati peunikah aneuk dara tu. Lôn peunikah aneuk lôn Fatimah ngon Teungku meusti wakilah linto. Ngon Teungku Muhammad, sedangkan nyang teurimong nyoe idop Abdullah. Ya. Meusti geukheun lé ayah, keunoe Muhammad. Peunikah aneuk lôn Fatimah ngon droe Teungku Abdullah. Ka geuh nyan. Nyoe sambot sajan ka sah nikah. Nyo, nyo. Ya, jadi tanyoe nyang wali nyoe beutatu'oh kheun soe na linto. Nyoe kan wakilah blah linto. Lôn peunikah aneuk lôn Fatimah ngon Teungku, yaitu Muhammad. Deungon jeulamé jih, yaitu 10 manyam méuh tunai. Geuseuôt lé ureueng teurimong wakilah, lôn teurimong nikah, yaitu Fatimah aneuk ayah keu Teungku Muhammad. Bèk keudroe. Teukeudi keudroe han sah cit sabab ureueng peunikah bunoe keu ureueng jéh. Ya. Ureueng peunikah meunan beuhati-hati nyoe wakilah awak sambot nyan. Bèk jak kheun nyoe keuluwa nyan, itakal jih bahasa tajam nyoe. Ya, ya. Ka rezeki. Ya. Nyoe nyang bahaya. Berarti memang sah ni. Sah. Nyoe kan sambot keu jih. Nyoe kan peunikah keu jih. Nyoe jeuet nyoe kan beuhati bak ureueng sambot. Bak ureueng peunikah, bèk keu jih sampoe peugah. Tapi mungkin silap, silap ureueng peunikah. Silap nyan ka kheun cok nyoe ka silap nyan. Nyoe Teungku. Nyoe göt biôh kan. Cék Din. Nah. Gurèe, saksi pasék watèe nikah. Oh, peue sah nikah? Ha, pasék. Ha. Wali pasék han sah, saksi pasék han sah. Peue jih lôn peugah nyoe bati bunoe, brat saksi daripada wali nyang pasék. Sigoe geucu honda gob igoe nyan, han jeuet geudong saksi nikah 2 thôn. 2 thôn? Geutobat. Tobat, geutobat, geutobat. Han jeuet lom geudong di bawah 2 thôn han jeuet. Lheueh 2 thôn han jeuet dong lom keu saksi nikah. Na brat saksi nikah? Brat. Ha, makanya lôn peugah watèe meunikah, beu le lôn undang ureueng gèt-gèt. Lôn undang bati sidroe, ureueng laén meulapan droe teuk, meu-10 droe teuk, meu-15 droe teuk. Meuseu lôn undang lôn ngon Teungku ni adang bak saksi nikah droe lôn han tem. Teungku han tem. Sabab nyoe dua nyan nyoe pasék mandua nyoe han sah. Tapi meunyoe na 10 teuk, pasék lapan, hana masalah, na dua teuk tinggai. Nyang keempat, berarti pasék saksi harus tobat, yaitu 2 thôn. Ya, baru jeuet peunikah ureueng gobnyan geudong saksi. Nampak na soe tanyong ke? Ya. Meunyoe ayah dara barô nyang mewakili bak Teungku Kadi tapi melalui telepon, kiban na sah? Han sah. Han sah ka. Han sah. Hana telepon inan. Berarti hana sah melalui HP? Hana. Wakili HP hana sah. Hana sah. Telepon. Kan peue hana sah masyarakat kau yang meuté. Nyoe alat canggih negara nyoe. Amerika sidroe ureueng. Ha. Hinoe Malaya sidroe. Ha. Hideh di Aceh sidroe. Ha. Jakarta sidroe. Hideh tapeudong di wali dua droe. Oh, ha. Peudong saksi dua droe. Ha. Hinoe tapeudong, hinoe Malaysia tapeudong wali. Ha. Hideh dara barô di Amerika. Kan jeuet ureueng nyoe? Jeuet. Jeuet. Kan jeuet ureueng nyoe TV keu nyang mandum? Jeuet. Han sah. Han sah. Kan meunoe gurèe kan? Ka jeuet lagèe peurtanyaan gobnyan meunoe. Ya. Berarti geupeugah rot até kan? Ya. Meusé ureueng lagèe ureueng chik jih meunoe wali jih sakét, berarti hana geurumpok jak meusé meunan sakét. Geupeumeunikah rot até jih lom hana bisa lôn jak, berarti Hanjeuet, hanjeuet. Walaupun Atau ni jak keudéh, wakilah geujak bak jih, geujak, bak atau wakilah oke jak keudéh, atau geujak ureueng laén lé, atau apa lé. Geujak beutôi. Geujak beutôi, atau ureueng laén jak bak nyoe ka jeuet. Nyoe lagèe meuseu nyak meuzina, saksi zina. Saksi zina nyoe beu ngon mata, hana potret. Hana potret? Hana na. Nyoe pada mula ureueng kalon? Peuet droe, lhèe droe kalon sidroe teungeut hana jeuet sit. Nyoe agama Allah bicara. Sabab uroe nyoe HP nyan, nyoe lôn tanyong bak droeneuh, jeuet neupeudong ngon pati ngon peulacor nyan? Lam HP, gamba. Jeuet, jeuet. Lôn inoe lôn dong nyan, buet gét ngon serban. Neupeudong ureueng teulhon di luwa lôn jeuet nyan? Jeuet. Jeuet neupuwa lôn ureueng teulhon? Jeuet. Ha, jeuet nyan, nyan jawaban. Ka hana tapakè nyan. Hana tapakè HP, hana tapakè keu saksi kan? Keu saksi zina hana jeuet. Hai, ngieng lom mandum nyan, foto lom, hana jeuet. Beuragam lom peuet droe. Nyang meunan syarat agama Allah nyoe. Ah, ban. Meunyoe tameukawen ngon ureueng Melayu. Nyoe gurèe kan? Ya. Meunyoe tameukawen ngon ureueng Melayu, ya, ijih hana wali, ditaklok bak ureueng peunikah. Nyan kiban Teungku? Nyan jeuet nyan. Jeuet. Hana wali lagèe aneuk bunoe kita peugah. Ha. Cit droe ju peunikah bak jih, payah ikheun keudroe. Ka hana wali, jeuet man? Jeuet, beutôi ureueng hana wali lagèe aneuk bunoe. Ha. Kan nyan? Kheun ju bak hakim. Teungku ka wakét, neupeunikah lôn sak ngon abang nyoe. Ha, insya Allah, lôn ka lôn teurimong. Sabab hana wali. Sabab hana wali meuphon nyan. Ha. Keu lagèe tanyoe neupeugah nyoe ka hana wali peurtanyaan. Ha. Ladôm na hana turi nyang bèk nak peutanyong nyan. Tanyoe peugah hana wali. Hana wali, ya. Hana wali langsung minah keu hakim nyan lagèe aneuk bunoe. Lôn langsung hakim. Meunan si ureueng nyang göt, ureueng meurdehka nyang göt. Ayah ka hana, nek ka hana, saudara sibu ayah hana, taeu mandum-mandum hana. Nyang soe peunikah? Peue hana jadi peunikah? Hakim. Hakim. Nyoe lagèe tanyoe nyan. Hak bak ureueng inong pasah ngon khulu'. Khulu'. Hak bak tanyoe cre, meunyoe Allah geupeuduek cre bak ureueng inong, sidroe seupôt cre tanyoe. Ya Allah jarang. Bak tanyoe nyang ba jeulamé 15 20. Geupeuduek bak tanyoe cre. Kita nyoe dah cre, ha, ni beutôi lah. Jeuet cre ureueng galak. 20 na tinggai tu. 15 tinggai tu, tujoh tinggai tu, ya. Ya, tapi meunyoe peuduek bak ureueng inong cre. Bacut dah tu. Ha? Kan cre gitu. Maka bak gobnyan fasah ngon khulu', nyan khulu' pih, ya. Khulu' ampu, ah? Khulu' ya meunoe. Udah kheun, bi harta keu suami nak pisah. Upah cre, walaupun hana ikheun cre, nak pisah. Oh, berarti nyoe ibarat nyan tabi péng keu jih lé yue cre, meunan, eh? Hana payah cre, nyoe khulu'. Ka pisah ni, meuteumé meunoe. Bang, lôn bi moto Avanza keu droen saboh, boh. Jeuet dak dua ni jeuet. Ya. Udah, Avanza. Avanza. Ubé Innova kami. Oh, lôn bi Innova. Pun tacok aju hai keu hakim dan sebagainya. Nyoe pat Avanza, Innova saboh keu droen abang. Tanyoe ka saboh khulu' dua. Ka lôn timang Avanza nyoe. Langsung pisah. Beda kheun cre tadi. Cre galak dalam, di dawa lom, di dalam cre dalam, hanya di dawa tu. Oh, meunan. Berarti jeuet woe lom tu. Ah, dia nak lebih usah ke ureueng. Oh, ma bereh. Tapi bèk kheun cre, bèk kheun cre. Cok moto aju, pisah aju. Berarti tengok pi meuyum tu bacut nya. Saboh Innova. Tapi wah, jeut lah. Meuseu abati ureueng inong hana galak keu lôn. Lôn hana meucéh saboh Innova tadi. Hana siribèe meunan jeuet. Nyoe inong hana. Keupeue teuma ya éh ngon lôn nyan. Ambil lôn keu nyan di meunan. Keupeue teuma ya éh ngon lôn nyan tinggai keu ureueng laén. Abati nyan cukup bahaleuh ureueng. Lôn bak muka ureueng inong lôn tu'oh mandum. Karena malah disyaratkan lam agama tujoh boh model kalon, teumasok kalon bak pinang. Bak lakèe ureueng inong nyang jeuet kalon muka lam luwa tapak jaroe. Ha. Muka beuntuk tuboh ureueng inong, tapak jaroe keulembutan tuboh. Abati dalam ureueng inong teumbôh mandum. Nya, banyak. Karena tuboh bak muka, teumbôh. Teumbôh mandum. Teumbôh, teumbôh beuntuk. Bak wajah, bak muka. Bak jaroe, walaupun pat takalon jih. Nyang, ya. Ayu kan? Ayu. Ya. Nyang ngoi leumeh, eh. Aman dah. Dia peugah gob, dia peugah jih. Oh. Jangan bohong mandum. Nyoe Teungku kan? Nyoe masalah prang kan? Ya. Ka prang di mana? Meunyoe tajak prang kafé, contoh di Myanmar, barô trok bak medan prang, goh, apa kan? Meunyoe tajak prang kafé, contoh di Myanmar, barô trok bak medan prang, kafé gohlom tapoh, tanyoe ka maté, peue na geukira syahid? Sedangkan tanyoe keuneuk prang Myanmar keudeh. Ya. Gohlom trok keudeh bak teumpat prang, ya, ka awai maté tu. Ya. Kiban meunurot gurèe? Ya, hana syahid dunia akhirat, syahid akhirat na. Syahid. Dunia akhirat hana, ya. Sabab dunia akhirat hana payah seumayang, hana payah seumayang. Syahid akhirat sagai, hai ka maté keudroe, tu kan? Hana sagai. Syahid dunia akhirat hana. Sabab jih syahid dunia akhirat, meumaté meukeundang budé lam prang, teuh habéh prang ka tawoe rumoh, ka siap prang-prang ka tawoe rumoh, ka habéh istirahat, meuninggai teuh, teutap nyan hana syahid dunia akhirat. Hana syahid, eh? Bunoe idéh keunong aneuk peuluru idéh. Teuh meuninggai rumoh, habéh prang. Oh. Nyan teutap yaitu syahid akhirat. Syahid akhirat, kan? Oh. Kon syahid dalam prang, kan? Kon syahid dunia akhirat, maksudnya. Oh, saban lagèe ureueng biasa, ya. Ha, tapi pahala raya that bila Allah. Hai ka keunong aneuk budé tu, kan? Ka keunong tombak bunoe, ka ruhueng tuboh tu. Ya. Nyoe, oh, dalil boleh. Bahasa Arab Teungku Imam Al-Bukhari payah tajeulaih tapeugah. Ya. Nyoe na geutanyong lé imam tanyoe kan, ya, gurèe geutanyoe nyang na di Aceh, geutanyoe. Dalil boleh lewat wakilah, nikah lewat HP. Teuma bahasa Arab nyoe ka payah bacut bak lôn baca. Ya. Kitab Asi Syarawi, ya, juz halaman 10. Ya, bahasa Arab lanjut lôn baca gurèe. Ya. Meuah that. Ya. Nyoe na lé ureueng tanyong, ya, meunyoe takawen lari kiban Teungku, peue sah teumeukawen karena wali inoe hana jadi diwakilah bak gob kiban. Nyang ban. Nyoe jawaban leubeh, ya, na, lari kan? Lalu lari taplueng, tapuplueng wali pun urusan mah. Nyoe hana wali han sah. Nyan jawaban lé phon. Ya, jawaban phon han sah. Tapi tapuplueng wali-wali, beu ada menikah di gampông. Dewan kon sah. Tapuplueng abang ni. Misalnya ayah ili. Aneuk ya. Ka abang tapuplueng. Ha. Trok keudeh dah menikah ulang sah tanyoe dari Bireuen tu. Menikah ulang sah keudeh. Wali nyang menikah. Tuan sah. Nah, ban. Wali nyang Ya, udah trok lé, Bang. Haji I kan dulu. Haji, aneuk pun ne bi I J. Ya, di mana tu? Aneuk pun ne J J. Ha, gurèe geuteungoh geu J I ni tanyong ju, berarti nyang untuk nikah peue-peue huköm jih kan? Tulông tanyong ju. Teungku meusti tapeugah-peugah bak gob. Ah, nyoe gurèe kan? Ya. Teungku, meusti tapeugah-peugah bak gob. Kèe hana ék lé ngon inong ku, lampah kucre keudeh. Meusti ibarat kan? Ya. Lagèe lôn meusti ka lheueh keuluwarga. Ya. Ideh di gampông kan? Ya. Trok keunoe Malaysia, kujak peugah bak gob, lôn bak sang ék lé ngon inong nyang paih kucre keudeh. Ya. Kiban huköm jih nyan? Ya, peue ka rot, ha, ya, ya. Nyang kamoe ya, ya. Nyang gohlom cre ya. Gohlom cre. Ha? Gohlom. Gohlom. Peue jeuet gohlom? Nyang paih kucre. Gohlom paih berarti. Kan ada cre hana keu-keu nyang paih ya. Nyang gohlom cre nyang kelima. Ha. Ka berarti inong han ka paih lé nyoe. Nak meujeuet nah jih lôn cre keudeh nak meujeuet. Tapi gohlom jeuet. Ka maksud jih ka jak peugah bak gob. Peugah bak gob, nyang gohlom cre. Gohlom cre. Gohlom cre kalimat. Berarti nyang kalimat cre kiban jih? Kalimat cre lôn ka lôn cre gata. Berarti langsung bak droe jih tapeugah peue? Atau sidroe nyan. Cre nyan apa yang tadi? Cre. Sidroe takheun. Keudroe nyan takheun tanpa gob. Sidroe dah hana deuh deungoe gob. Ha. Nyang na deuh deungoe droe deungon Allah. Ha. Asai ka talidah, taucapkan ngon lidah teutap rhot taleuek. Ka lôn taleuek ureueng inong lôn takheun bak sagoe sidroe nyan. Mesti tanpa sadar, kan? Kon sadar. Sadar. Meunyoe pungo, hana rhot. Kau mesti tanpa sadar, oh, ya? Tanpa sadar, hareup nyan. Mesti bak lalè-lalè teungoh tok rukok, kucre keudeh inong. Oh, nyan rhot. Rhot, nyan bak lalè-lalè. Sadar, hana tanpa sadar nyan. Sadar. Ah, meunan. Oh, sadar nyan. Nyan mesti takheun, hana payah ibu takheun, hana payah saksi. Mesti payah saksi. Payah rhot nikah ureueng nyan. Pajan dak tadi mesti kan tok lalom dua dengan jih dalam kamar. Ya. Ya, bah. Puji jih meunyoe-meunyoe hana. Nak meunan moto uroe nyoe nak kucre ka. Hana. Nyang gohlom cre ya. Ya, bah, meunyoe, nah, berarti meunan. Nyang gohlom cre ya. Meunyoe gurèe kan? Berarti na ureueng tanyong. Ya. Meunyoe tanyoe agam kan? Umu padub nyang leubeh gèt tameukeuluwarga, tameukawen? Nyan na ureueng tanyong. Meunyoe tanyoe agam, nyang leubeh gèt, nyang leubeh meusti kucok dalam meukeuluwarga, ya, meunan. Nyang gèt nyang tameukawen lé tanyoe. Ha, umu. 25 thon lagèe Nabi. Ha. Nyang göt lom nyoe bak ureueng inong, beutuha tanyoe, yaitu 4 thon. Beutuha tanyoe, padum? 4 thon. 4 thon. Ha. Peue jeuet? Nyang geubri keulegahan, nyan ka sesuai seupupu geukheun ngon umu lé. Tapi ladôm yaitu beutakheun tuha tanyoe 10 thon, hai göt cit. Tapi nyang tanyoe nyang teureugot tanyoe, ya, 25 ngon 21 meuteuk. Atau 20 ngon 16. Tapi ka uyueb hana that cit nyan. 25 nyan ka göt. Peue nyan beutuha ureueng agam. Tapi 25 ngon 21 meunan. Ya. Ureueng agam 25. Nyan nyang göt juga. Cuma nyang uyueb nyan, nyan ka meunurot nyan ju. Ya, bah. Tapi nyang tanyoe nyang teureugot tanyoe, lagèe nikah peue buleuen nyang paleng göt. Peue buleuen? Ha, meuteuna ureueng tanyong lom nyan. Nyan Syawal nyang paleng göt. Ha, nyoe gurèe kan? Ya. Na imam tanyoe berarti dari Aceh, ya, gurèe geutanyoe. Geupeugah berarti na dalil nyang bahwa jeuet tapeunikah ureueng melalui HP. Kiban na dalil nyan gurèe? Aci neujelaskan dalil. Hana dalil. Kan nyan na geutuléh kok nyang tulésan Arab nyoe, berarti dalam kitab, peue geupeugah meunoe. Peunikah ngon HP hana dalil nyan. Ha? Peunikah, ha? Ah, tapi dalam kitab na dalil kan? Dalil, ya, ya. Aci neusurah dalil biôk nyang jeuet pakon jeuet han jeuet. Ngon HP. Ka nyan meunoe lé, beutôi lé. Beutôi ba jameun dah HP. Beutôi uroe nyoe dah peugah jih nyoe. Hukum Islam berlaku sepanjang zaman. Nah. Sampai kiamat berlaku, ah. Hukum Allah. Ah, beutôi na geuneuk peugah meuneh, beutôi jeuet ka geupeugah jeuet lagèe saksi zina bunoe peugah, ah. Nah. Ipotret kiban lom video lé. Tapi hanya, yo, yo. Berarti hana sah meunyoe melalui HP, eh? Melalui HP peunikah. Ah, walaupun na wali tanyoe di Malaysia, wali Malaysia, HP, peuduek HP sapo-sapo, peuduek TV sapo-sapo, kan? Oh, ma gurèe, meunan geupeugah lé Abati gurèe, nyan ban. Ya. Ah, Surya di Malaysia. Meunyoe meunan tar, nyoe geupeugah kan? Berarti keupeue nanti. Aneuk abang. Aneuk abang ngon aneuk adék peue jeuet meunikah? Aneuk abang ngon aneuk adék peue jeuet meunikah? Nyan keuh nyang geukheun syedara sepupu gob nyan sah nikah. Sah nikah? Ha. Ai aneuk abang ngon aneuk adék? Nyan keuh aneuk-aneuk ngon aneuk kan? Ha. Nyan keuh lôn contoh hana jeuet dalam nyoe. Ya. Nyoe abang, nyoe adék, agam ngon agam lom. Ya. Nyoe agam ngon agam. Ya. Saudara seibu seayah lom. Ya. Na aneuk gobnyan inong, nyoe na aneuk agam. Ya. Nya, nyoe gobnyan ka aneuk sinyoe aneuk keumuen, sinyoe ka aneuk gobnyan aneuk keumuen. Ya. Nyoe ngon nyoe han sah, ngon nyoe han sah, tapi aneuk-aneuk ka gob. Saudara, yaitu sepupu geukheun. Sepupu. Jeuet dan wali, sah nikah lom ngon jih. Sah nikah. Agam-agam lom nyoe. Peue jeuet tanyoe tajak ngon aneuk apa, aneuk gob nyan. Han jeuet jak tanyoe ngon aneuk apa nyoe. Ngon saudara sepupu gob, walaupun geutanyoe ikheun abang keunan. Gob nyan, sah nikah maksud geukheun gob. Ajnabi jih. Karena nyang keu ajnabi sah nikah, nyang keu mahram han sah nikah. Jih kon mahram. Aneuk aduen, aneuk aduen kan? Nyang pertanyaan. Gob nyan. Walaupun agam ngon agam nyoe, kon ngon inong lom, agam ngon agam lom peugah. Sah nikah nyan, tapi hana göt lam agama. Ya, jih teutap sah nikah. Ajnabi nyan. Ya. Ha, nyoe pertanyaan nyan. Ka, nyoe meunoe gurèe kan? Ya. Lagèe droeneuh peugah meunoe, berarti meunyoe tanyoe tanpa wali tameunikah, hana sah, ya, kan? Ya, ban. Alèh nyan na geujok saboh pertanyaan, bila wali hana geuseumbahyang, kiban ék sah ngon dong wali, sedangkan wali na? Ha. Na wali, tapi gobnyan hana geuseumbahyang. Nyan keuh pasai han sah. Han sah cit. Han sah cit, na wali han sah. Tanyoe peureulèe neupeugah meunoe, berarti seandai jih na wali sah nikah. Tapi na wali, tapi hana geuseumbahyang. Meunoe pun syarat. Teuh na wali nyan kan bubek pasék. Oh, ya, ya. Na wali sempurna wali. Meunyoe ka tatanyong pasék lom, ka han sah lom. Han sah lom. Na lagi hana, tu na teuma. Ya, ya, ya. Beutôi jak meunoe, beutôi. Apa ti peugah meunoe? Ah, meunyoe na wali sah nikah, meunyoe hana wali hana sah nikah. Bak wali nyan ka hana tapeugah lom. Na wali ladôm, kira agama hana. Toh contoh kira hana ge, droe tanyong-tanyong hana geuseumbahyang, pasék hana kira. Na hana, nyang peujeuet tungo. Ureueng na, tapi bak agama kira hana. Lagèe ureueng han jeuet peunikah aneuk inong nyan, kan paleng brok ureueng. Na aneuk ka han jeuet peunikah. Karena gobnyan pasék kan? Ya, ya. Maka geucaratkan lom lheueh na wali nyan, bubek pasék, kan beutôi nyan. Ha, nyoe lom na syedara geutanyoe. Ya. Cara sambot nikah, kiban tulông neukheun sigoe. Ya. Cara sambot nikah, contoh. Ah, soe nan nyan? Nan Mukhlis, Mukhlis nan. Mukhlis. Ah, Mukhlis. Meunyoe ureueng inong soe nan? Nah, ureueng inong meusajid nan Ismayati. Ismayati. Ah, Ismayati. Nyan ayah Ismayati meunoe. Ureueng agam Mukhlis. Ah, Mukhlis. Lôn peunikah aneuk lôn. Ha. Ismayati. Keudroe Teungku Mukhlis deungon jeulamé jih 10 manyam méuh tunai. Lôn teurimong nikah Ismiati, aneuk ayah keu ulôn tuan, deungon jeulamé jih 10 manyam méuh tunai. Sah. Ya, sah. Ya, ban Mukhlis. Sah, meunan cara jaweueb. Lôn peunikah aneuk lôn Ismiati keudroe Teungku Mukhlis deungon jeulamé jih 10 manyam méuh tunai. Lôn teurimong nikah Ismiati aneuk ayah keu ulôn tuan deungon jeulamé jih 10 manyam méuh tunai. Ya, bah, meunan Mukhlis. Ya. Nyan tameurunoe nyan, nyoe hana tameurunoe nyan teutap tajaweueb hanjeuet. Payah tameurunoe jih. Tameurunoe nyan, nyang beujeuet lôn peurunoe baroesa ureueng sidroe woe Malaysia ni baroesa. Lôn buka nyan woe Malaysia. Bila Allah baroesa, hana meuteun deh. Alhamdulillah. Lôn peurunoe, lôn peurunoe. Peurunoe istighfar, peurunoe Fatihah sigoe trok, laôt lam seumayang, laôt seumayang sigoe trok. Mulai daripada syahadah. Nyan ada ureueng droe nyang neukheun-kheun. Nyang ka lheueh meukawen kana aneuk kheun di, kheun lé nyang bak peunikah aneuk inong. Payah hantom kheun. Teutap lé meunikah biasa meusantok, meuhantom kheun. Santok. Santok, ya. Nyoe ka jeuet keu wali tanyoe kan? Ka kheun keu aneuk inong. Meuseu aneuk agam, na payah meurunoe tadi lé. Peue geupeugah? Tapi meurunoe cit. Jeuet peugah geuh, jeuet peugah keu laén. Nyoe geutanyoe geupeugah kan? Ya. Peue geupeugah lé Abu nyan, sedangkan cre inong harus jiteupeue lé inong. Makna jih geupeugah, peue, meunyoe tacre inong, beuharôh jiteupeue lé inong, sedangkan meunyoe tapeugah-peugah meulikot, berarti hana rhot cre. Peue jeuet meunan? Nyan ban meunan tanyoe. Oh, kon nyang meunan. Cre nyan sabab jih ngon Allah. Ngon Allah. Ngon Allah. Nyan, deungoe beugöt. Lhèe peukara. Deungoe beugöt, yang pertama, hanjeuet mayang bak meusyarikat Allah. Yang kedua, hanjeuet mayang bak teumaleuek. Yang keulhèe, hanjeuet mayang bak jual beuli. Maka tajeuet meucre hana payah bri deungoe inong, maksud jih rhot. Rhot. Sidroe tacre rhot. Ha, deungoe beugöt. Ya, bèk salah, bèk meuntih bri deungoe lé ureueng inong. Jadi kalimat nyan hanjeuet tamayang jih. Bit, bit. Mayang, bit. Ya. Bit, mayang, bit, bit, bit. Ya, ban. Deungoe beugöt. Kan? Allah limong. Ha.